Kwa miaka imingi, akari ba Igembe ni boonekete kunyamara ni wagi bwa ruuji, untu butigaira babaingi bao bakigita ngendo indaja gucuana naru. Thirikari ya kaunti ya Meru itongeretwe ni CCM wa Nduji wakili Muriki Kanyaru ni yachumiritie kwagirithia ithima bikuru biria biratigite gwita ngugi, akiuga mutaratara juju jugakujirwa kiri ward cionthe cia nteere iu. Dennis Mugendi na riboti nkuruki. Igita riraja, akari nterene iji cia Igembe ni bethiritwe bagikurukira minyamarone iminene ya kwagia ruuji, aria kurazimikaga gwita ikuruceria guntu kuraja, ngerekano ithimene bia antu biumbe na kinya bikai bia thirikari biria bitigi bigitaga ruuji. Kwi Igembe miuro iri mitare mono, gicigo kia ubunge kia Igembe South nikio gionka ki kiri muuro jumunene jujikene ta ura, juria kinya ju juri ugwatine bwa kuua, na bugwikira uturo bwa antu, ndithia na imera ugwatine. Nikenda na kugutethia akari, minista wa ruuji thirikarine ya kaunti ya Meru Muriki Kanyaru gukurukira ngavana Mutuma M'Ethingia neetite na mbere na kuthiurukania na matura kuthondekithia ithima biria bienjirwe indi biathuka, aria aringite muuro wa ndini ya Kiegu ya Ntobochio na gutiga bibingi bigitaga ruuji. Tampuline, Lubwa, Gakoromone, Kaibu na bingi. Borehole ici ciina iita rinene mono ciikuthuka. Ye Kaibu ina over 2 years itaita rui kuma ikuthuka. Ya Kiegoi ina almost mwaka, dispensary irari itina rui. But rua ri twahakikisha cionthe ikubua na ni gwita rui. Nkubucokeria Mwathani nkatho ntuku ya rua ri nontu bwa our county government guturirikana, nontu area ii twithirite twi na thina ya rui for the last 3 years kuma riria mbwau ii yaakirwa uu, na community ni ithirite iteseka nontu twi na project ithatu cia rui ndene ya area ii. Lakini ki project ii cionthe, uti ara rui rwithirite rukiana, na itukwigua kuo iboya nontu bwa our leaders baria twi nabo in the county, na nontu bwa kinya unit iria iri kuo, nontu atongeria bagwatanirite, ngui iria inyingi ni ikuritika. Antu ibaumaa kinya kona iria ingi cia ward ingi bakeja kunyua rui aa, but kuuma mbwau ikuthuka, itwandamanite mono kinya ki thirikari iria yakulukire, iria yaturirue, na gutaumbire utethuka niuntu bwa uria kwari na siasa iti na mwelekeo, lakini thaa ii ka tucokia nkatho. Irugendo rwa kwathe rugete na mbere, ona kinya kwinja bingi bibieru wandine cionthe, nabo akari bete na mbere na kugwata mbaru ngavana Mutuma abathiriri thina ya ruuji. Shughuli yonthe tukuthithia au iriumbikana nontu bwa gavana wetu, Mutuma M'Ethingia, na ngwataniro iria nio kinya na MCAs bonthe, na kira nkera akari, ibagwatire gavana, nontu nwo mpete mandate nkia kuthirwa uni twombirite mbie na au, na mbe empower kampa ngui, mbumba kwia kurita ngui, ntikithira ndi ya uru ari. Dennis Mugendi, Weru TV, wandini ya Kiegu ya Ntobochio, Igembe South, kaunti ya Meru.